Ya, magnano mbola tsara tsika jiaby amin'ny andro folakandro jeudi. Isorako anareo jiaby magnaraky eto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi amin'ny andro juma jeudi sabak raher jambo santé. Bonjour tout le monde dans le monde entier. Allo idirako faraparany igny resaka investiture niany igny parce que mara tiako volagny agnatin'izigny. Fa za andeha amin'ny faritra avaratra. Igny baka tanànanakay. Igny province naka Madagasikara tanànako. Fa province naka Diego. Asesiko baka Diego kabaro. Atsika to province Diego matetiky ny volagninay teto. Ary ankamaroany mpagnano live teto zanaka ny Diego, zanaka province ny Diego. Atsika zio nagnodiny page. Nde page nahodiny tsika io, atsika tsenikinavy amy tokony raha tadiavitsika. Fa tsika zio mbola magnodiny page. Mbola traduction ndraiky premier page, deuxième page nataotsika io. Province Diego, matetiky zany volagny eto, Madagasikara du nord au sud pagnarivo. Tsy tokony atsika eky ijaly sahiragna ato aza lambo vonegna potehigny karaha io vahoaka indrindra fa ny tanora. Fa izy koa volaniko province agnisan'ny hoe managna arena na ankibon-tany na andranomasiny tsisy karaha province Diego na Antedy. Nindra tsy anagnan'ny province Diego. Sur les deux régions, ça va Diana. Kanefa natsika province Diego farany ny potehigny ary agnisan'ny maro tanorany vonegny. Aboko tsika mivolagna fa zay misy gouverneur, zay misy 13 députés. Ny potehinareo province Diego Rio Orange sur Voanksay Ravatomanga sy ny namany. Iny potiky nataonareo aminay. Asesiko baka Diego potiky nataonareo aminay, tsy nanjary nataonareo aminay. Zay efa tsisy société maventy koa tsy sekreny. Ino raha nataonareo sekreny? Tsay Christian, Ravatomanga, Rajoel, sy ny forongony, le tsy maty voalavan-kibo ndraiky tsy maty tarondro akibo. Nandeha sekreny. Rangolo be mahateraka anareo, mahavita magnano anareo zafy. Nitretre ny vola, io sekreny io. Nasianareo blé, nasianareo de javel, nitandrignesanareo, ziska vady amanjanaka andreo nitsangana ny vola. Nijirenareo, tsy nijirenareo. Ny ampagnarivo anareo, ndraiky ny ampiadagna anareo nataonareo. Potehinareo sekreny. Fa mila idiranareo pêche au froid. Potehinareo lavany. Vary andapa za tsy vola. Sovanio baka mba handeha ampotehinareo le fasimenty amin'ny faritra Sava igny. Nataonareo ministre ny commerce de génie Sovanio. Meva Koreal. Zay olo managna maizizy, mavita mitondra, mampatsara vahoaka amin'ny faritra na amin'ny commune na amy misy izy, menacenareo, potehinareo. Zava raha ta Bitsika. Niny raha mba vita ny Tsay Christian
taogno maro izy tamy fitondragna teo tabitseka. Or to nisy olo na vita nagnano na mpamirapiratra bitseka na piretry motry tabitseka niagnina nataonareo azalambo. Heureusement les zalahy tsy nazonareo. Ambilobe naty complètement. Or Ambilobe Carrefour, centre de circulation faritra varatra. Botenareo. Aia le fampanantenagna ho ataonareo Ambilobe. Mijotra tsika be mazava ny sambrano. Nasianareo valeur ny kakao, nasianareo valeur ny lavany. Est-ce que anao nialatsigny aminao zandry surtis fa anao tsy maintsy volaniko. Mba nasianao valeur fotony hajany, mba nitandrignesanao etaetany vahoaka ny sambrano resaka kakao lavany kafe. Non, nibanjenareo Ravatomanga, Rajoelina sy ny zanany nidriky nitrandraka fa sy mainty Pasindava. Za tsy mivolagny partina agnalavory ambany. Mitsakatsika Ambariobe. Baka nataonareo tany malemina agnoregnanareo ngady. Fa ela za teto ny volagna. Zay tsisy député Ambariobe, fa zay misy deux putain. Zay tsisy maire Ambariobe, fa zay misy merde Ambariobe. Donc aminay Ambariobe sady misy putain misy merde. Normal, Ravatomanga, Rajoelina sy ny forongony, les gouvernements sy ny forongony, na ny député agnatiny mpiaradia aminareo Voangissin, Pamplemousse, Orange, ndraiky Ravatomanga, mangoro karena amin'ny Ambariobe. Jusqu'à tandirany arabo. Mba ino amizay ny adagnanay vahoaka ny avaratra. Mba ino ho avindreo tanora zay nitsanga amizao fotoana zao. Taienareo. Teto zany volagna. Tasianao. Nino raha mba nataony Tasianao tanko izy gouverneur ny avaratra région Diana. Firy taogno izy teo. Ataovanareo compte. Par an, gouverneur en partie, ma 50 milliards. Subvention iasana. Mba ino pendant Tasianao to nagnandraha tam vola panjakagna vola mbahoaka hoe ty iasanao. Mba ampitaninareo izy koa. Izy baka nagnano ny volagna tsy haiko nomaly izy tsy fampimoaly. Anao ndre volagna nino? Anao ndre gnazava nino Tasianao aminakano maloto. Nindra nefanao? Nindra nefanareo 13 députés n'Orange. Et ambiny sasany Ravatomanga tam faritra varatra. Valia baka za. Anao ne Tasianao fa nirobatinao taminay Ambariobe. Tam fagola anareo jamindry mahazo asy. Firy tanky nalafinareo Ambariobe. Lavoara nalafinareo. Lakoro la commune nalafinareo. Nindra tsy nitsinjanareo Ambariobe. Niananao magnadio tegna zoky be kombo velo tsy sandrananareo jiaby ao madio aminaka. Parce que dossiernareo jiaby anagnako. Ary zegny tsy avozoko mivolagna anareo amin'ny avaratra surtout.
nde atsimo nde fareo anagnako dossier kamarona député 163 reo. Fa tsy niana anao ndi volagna aminay. Oh zany hoe nany mankasitraka nino anao? Salut mon frère. Indra nkasitranao hoe fa raha misy fifandram-pahefagna olo apetraka anareo io za maneky dadilahinao tasianao. Zany miambe anao mon frère, hoavy ane zaho. Nakatsy asitriko na anao na Aliabody na Banany. Igny baka président Morengy la Banany. Zany tsy ady fa dossier ndesiko andegnanao amporako anareo tsy leo anareo. Ambaranareo tsy ho azon'ny aliko andrefa baka anareo. Ko dossier hitoriko anareo. Zahavy Madagasikara mibognosa anareo. Non mais anareo magnano olo tsisy jery nefa nanareo ny foagna. Anareo ny dirany mamay vahoaka ny azontsiny. Non c'est bon. Nefa io nareo fa za ho avy volanko fa nirotsoa igny roso za ho avy. Za mampitsinjaka anareo 3 faritra igny le député. Aza milefa baka. Anareo ndre ilefa andafy aty gonitane. Asa kaine la police manampotro anareo eto. Même anareo zovy. Déjà anareo ilefa andeha nareo tsisy papier. Réfugié politique azone torigna amy lalagna andafy eto. Ka justement baka naji. Nakafambarako ane basa ty fikavagna nakavo lanko. Tsara nataonao za tsy volanao fa ny ratsy nataonao ro. Anareo tsy ambela nzoko be salama. Anareo tsy ambelako salama. Parce que ny potenareo tateraka le faritra varatra. Magnamboara. Agnamboara za. Tsy haiko. Bon. Ke anao zao kaza magnadio tegna. Anareo 3 io. Nareo tokony mandalo tribunal boko nareo atao karaha nataonareo olo jiaby reny. Arrestation amy tragno zamanareo atsendriky anareo fanjakagna matsiaro mitsara anareo araiky. Fampitady ane tsika. Itsaka ambario be za. O tegna grave. Niany tamin'ny 3 jours igny zany volagnanao la Banany. Ary anao tsy sakinao hamaly za parce que marigna raha volanko aminao. Ko nisy député tsy nanjary pourri taminay tambario be to anao voalohany sady farany. Mbarako anao zegny. Nefa nanao fa 2 mandats nataonao io. Nino? Apetrako aminao question valia. Tsy mifagnamboaranao WC public, tsy mifamafanao sisiny lalabe, ni important. Zegny tsy asan'ny député. Fa ino raha misy? Ravaravanareo tan'olo, santsondonareo tananan'olo. Io nga tanana amy babanareo sa tanana amy mamanareo? Hoaigny volagna ingahy azovy Rajoel tata Matavy. Io tsy vola amy babanao, io tsy vola amy mamanao izy. Ampodiny aminareo olonany koa volagna anany. Anareo manisy lovana andesinareo tambario be baka antany nisanareo taigny. Mialako tsigny. Parce que raha ataonareo fa commence trop. Ary ro amizegny. Même atsika mikoragna zao mbola mitohy. Fandravagna fangalagna ran'olo ataondreo. Ary hoe zany naviako eto Tsimbazaza mba nagnano signature. Anao tsy nandeha nagnano signature fa nandeha nagnano hypocrite. Mialatsigny aminao François Labanany. Hypocrite. Parce que fa tsy soanao hoe ravagna ny assemblée. Karaha ton Sénat ravagna. Nandeha tagny. Parce que fa zatra misolelaka. Nefa boka fisolo ilanareo. Ndraiky fininoenareo. Asa ndeha gnino koa nareo zio.
zay miamby anareo etany zay vahoaka miamby anareo eto oh le resaka RFT zany agnisan'ny nanohitry nino anao ambara eto mbiagna anao nanohitry na saky ny vola même tamin'ny assemblée anao mandeha amin'ny assemblée loanao gantoko karaha gantoko biby somentsaiky taloha regny mampabe atokonao anao avy Ambaribe ndraiky nagnano tatitry tamin'ny vahoaka anao zegny asanao député mivory vita fivoregny magnano tatitry mbiagna taia anao nagnano tatitry tamin'ny vahoaka ny Ambaribe tongona aminakay eto volagna aminakay eto arosy la banane nasaky nitsangagna anao en tant que anao député pagnano lalagna ny asanao raha jiaby nataonareo jiaby ndry Ravatomanga t'Ambaribe publieko ho an'ny vahoaka malagasy ary zao tontolo zao tragno be ngay Rajoely Anosy be io mbola angatako amin'ny président Mikael magnajo anao mon colonel io tragno jiaby nataonareo io alegna io atao tragno mpanjakana résidence ny fanjakana eto za mampizanareo za fa ela nagnambaranareo ny tifako tany ny tifako ranomasy tsy adagnanareo Ambaribe zako mbovelo masaiky mitsanga amba hoavy ny za volanko afa zay teo ny gadigadinareo fa zay ndraiky tsy voafodinareo vava boko tsy voavidinareo vola fa za mampizanareo hoavy ny za anareo tsy mitsinjo vahoaka tsy malahelo vahoaka hoe fa zay ne mity anareo vahoaka makatsy ben za ho témoin ho juge créole anareo zao fermez vos gueules teny raha mbola tsy avy aminareo midémissioniava surtout anao Aliabody zany any volagna anao piafa tsara be sofinao Aliabody la banane fa nahazo nany anareo telo amiako araiky tasianao fa ela nahazo nany niany no magnaraka za magnamia Angelo Kizebindrazana igny baka farany be fogna tsisy jery Aliabody ko nisy maire imbécile t'Ambaribe anao sady voalohany ny farany imbécile enao dikany imbécile Aliabody loup-garou zumambaranao no mandeha magnoko poubelle ary na magnano ary hoe fa magnano izy ho an'ny vahoaka on s'en fout nino solution tsy namiako anao Aliabody ino solution tsy namiako anao hitondrasanao Ambaribe comme il était avant tamizay nitondra tsy nijirenao parce que nividiny Ravatomanga vola pesos anareo ndraiky Alibanany ndraiky azovy Kizembindrazana Angelo préfet n'Ambaribe anareo préfère pesos midika amin'ny posinareo que avenir en jeune zanaka Ambaribe avenir ny ray aman-dreny Ambaribe mba hiadagna mba ho tsara nijirenareo zegny nizahavanareo zegny nidinihinareo zegny excuse-ndreo pression ne raha ty baka agnabo agny tsisy ino dadilainareo pression anareo moteur dadilainareo pression dikan'zegny fitambaranareo jiaby mianakavy piston nataonareo hevitry vahoaka ny Ambaribe parce que zay atopy tanàna zay tsisy eo nafodinareo karaha nataonareo namody tsy haiko nino agnatin'ny kesy na hoe agnaty vahatra vy vahoaka ny Ambaribe sady mona ny gila ny goa fa niany izy ho avy aminareo anaka fa ambarako anareo kaza tody za quelque part za tsy miady fa nareo samboroko na français to nareo na Europe nareo na États-Unis
andifasako dossier manambatra anareo. Ampizako anareo hoe jusqu'à ia niveau anagna Zokibe manambatra anareo. Nareo tsy ambelako salama. Fanambarako anareo teto Aliabodo. Raha nataonareo nabaviko igny. Niany izy pe asona mety ravoravo izy niany hoe afaka nigadrako. Fa zanadainy misolo izy. Ndo mbarara Vatomanga en prison igny baka izy. Amorisa igny ndo volagna radio la Dubai agny. Mila atao kotikikoty agnamboaragna Zokibe. Avia manambatra za. Nareo koa lehilahy mahasambatra zany en français to avia manambatra za. Za tsisy taratasy nangatako. Za tsy nikiteraka za fova za. Raha zay mbarako anareo sanandra. Ke nitiako avia Aliabodo. Anao mialamy do mody agny be mazava agny. Indra ataondreo zao mbarako anareo vahoaka malagasy. Ary apita avy amin'ny président mon colonel Mikael Ratondreto akangasisana agnamboragna mbola magnandro maharo Ambariobioty. Ry Labanany zao mbola magnano fandravagna tany ary fandrifesagna tany mody asendreo tragnotragnony gardien agny faritry Montpasso. Nambarako manafinakaro aleva sary alifasa ty ary atova video kaza asiagna commentaire za mikomante izy. Miambigny za koa azo. Koma tiabo izy fambarako niany zegny raha tondro zo mandrava tany mesure tany jiaby igny faritry Montpasso igny. Aliabodo et Labanany et préfet Angelo magnano farafarany mikoko baka rozo. Aboko za fa ela nampitandrigna nareo amin'ny topo ndraiky amin'ny domaine Ambaribe. Hoavy za volanko. Hoavy dossier aminaka eto koa nandesiko valizy araiky mitoka. Miomagna nareo amin'ny contribution. Miomagna nareo amin'ny tribunal. Miomagna nareo amin'ny la mairie anao Aliabodo surtout. Miomagna anao Labanany. Ary anao Angelo fa ko dossier amin'ny faritry dimy reo aminaka ato. Heureusement no slava fa tsisy fa nareo mbo nasiako nalefa ny fanjakagna misy amin'ny fotoagna zao alifasa no slava reto. Mais vraiment, Aliabodo, tu prends les gens d'Ambaribe comme des cons et pourtant c'est toi le couillon. Le plus couillon maire à Madagascar, Aliabodo. Ambarako nareo raha misy. Io nefa ny volanko fa ela hoe amin'ny Ambaribe tsisy journaliste mamalia zay tia malzamy zegny. Eto tsisy havagna tsisy camarade. Ambaribe tsisy journaliste. C'est des journaux merde. Zegny miso. Za tia olo mamaly zabaka. Ary famara comme miss journaliste eo. Journaliste mpesos comme les chiens de salon. Indra miss. Labanany. Anao ny vola nandeha Tantanarivo nagna signature le empêchement. Déjà iny voalohany fa hypocrite. Anao koa nandeha nagna signature tagny basy niany anao ny pody. Nanao mbola Tananarivo agny. Ampodiana ny vahoaka n'Ambaribe tany jiaby nalendra Vatomanga. Ampodiana ny vahoaka n'Ambaribe tragnon'olo nravagninareo. De merde la peau de fesse nareo ifa tragnon'olo narongagna nareo. Aliabodo maskrine Darsalama narongagna anao ampodiana Tsangana. Alona anao mpidiriko en prison. Atatragnondragnary Aliabodo arongagna anao alafinao tany maskrine. Anao misy fagnay. Za koa tsy gaga. Fa ela za fa ela nivolagna koa Aliabodo za tsy gaga parce que izy haiko misy maladie de zinzin karaha Rajoelina karaha Vatomanga.
raha misy Ambariobe atsika mikoragna niany zo io oro magnano faraparany koko ry Angelo ry Aliabodo ry Labanane mesure tany partout igny Labanane zao tsika mivola aminareo mangoro mangidihidy raha jiaby parce que zay avy angala io place nanogerinao tragno amy Sirama io parce que io tseniky misy taratasy correct et valable tany pahoaka io tany panjakana fa misy programme zay gnanaovane tragno io zo tsy arongana tsy roane fa anao midégage mialao tany bahoakany io anao baka mivolagna anao président Morengy fa za ndraiky président Jery Fagnahy eto atsika fampizaha oh za agnisan'ny contre tiako raha nataondry Amba Victor ndraiky vahoakany Sakatia regny aza mianareo salama vatagna ro anao ndraiky tsy nandeha tary tamy fotoagnany ino Green Madalande GML ta Sakatia anareo nandeha nizarazara tsy haiko panneau solaire tsy haiko ino Cobra lumière Cobra nareo igny ata serpent raha tsy azonao ono tsy amijerinao mampafogna anao ne loup-garou dossier nitorignanao Tananarivo igny za fa nahazo ary igny anamborako anao raha nataonao ta Sakatia igny parce que agnatin'ny constitution noir sur blanc sur A4 olo mbo afidy tsisy droit magnara nataonao ta Sakatia igny Aliabodo Labanane boka tegna dotegna zany tsy tagny anao nandefa olonao tagny représentantanao Labanane faza mifamatra vidéo jiaby kony aminay vidéo jiaby any aminay matoa olonao baka ao assistanao sy ny forongony agnatin'ny bureaunao madéputénao Ambariobe Naftari tamy fotoagna andro regny azonay vidéo jiaby regny dikan'zegny anao iraka Indra Vatomanga fa dossier vidéo aminaka boboka ko nareo vahoaka baka io ny sasany zay fa nahita fa nahe hoe karakory tragno nataony Rajoelina filifasany isaka izy mandoto Madagasikara amin'ny Ambariobe io angatako am président Mikael ary atoko avy aminany za misy contact aminany io tragno aroe io alegna hoan'ny Ambariobe fanjakagna ny Ambariobe atao résidence ny Ambariobe za fa ela mivolagna aminareo tsy adagnanareo Ambariobe zoko be ko mbola mipetraka ary mbo velo ary mbo ela velo magnanaova politique madio manjary ko ty petraka amin'ny Ambariobe fa ko tsy nagnandra nanjary aminay io nampijaly vahoaka zay vahoakan'ny Ambariobe anareo tsy ambelako salama mba ino mba ambaraza Labanane anao député ambaraza koa ny Aliabodo anao maire Angelo baka fa tsy volagny ny foaka n'olo tsy nanjary mba raha nataonareo Ambariobe mba ino volagna aminay baka vovo amin'ny lycée boko vovo tsy ampiasaigny tragno nino tsy haiko stade nde stade nandeha nirobatinareo nataonareo kompa tampoky namboarinareo nasianareo fatikamena za fa nagnambara système agnamboarana azy le plus vite possible et rapide tsy nijirenareo fa nivolaniko anao raha nandehananao ta Sakatia igny Aliabodo fa anao le plus con maire du monde anao nandefa parce que mbola nasianao casquette koa GML t-shirt GML et pourtant anao be ny tanàna voafidym-bahoaka tamy vato alatra mais attends za tsy badoko ananareo za nianatra lalagna fa za tsy spécialiste ny lalagna za tsy karary ilako tsigny mialatsigny aminao Zandrila Paolo
regny bako olo nianatra lalagna administrateur civil. Fa za tsy administrateur civil fa za nianatra lalagna. Talohan'ny za nianatra journaliste fa nianatra tapatapany lalagna, za nianatra école de journaliste. Na pas journaliste za, fa za tsy journaliste de salon, pekogna, fulany rayano araka publication hitako am Facebook to. Za tsy journaliste ny anniversaire ni rebaka. Ndre déontologie journaliste tchendo. Aro journaliste. Salut Asim. Tchendo, mbangtania kun. Telo am déontologie journaliste. Za tsy angataka le folo. Fa telo amindro mivola fa ro journaliste ambarube oyo. Mba seva citendro abokandro publication. Le 3 important amin'ny asan'ny mpagnano journaliste mba mitania robaka kombo endro razy. Parce que journaliste ny fulani, journaliste ny rayano, journaliste ny kokomaji, journaliste ny bweni maji. Zing rahendo. Mettons. Pourquoi? Le moelle. Je crois que c'est le moelle. Alors on vouri miaraka amin'ny APMF. Et APMF ny ravato manga fa zay kazakadalena ro. APMF ny Madagascar ny ravato manga. La douane diable jusqu'à l'aéroport paf ny ravato manga. Police frontière. Aron vory hoe fa agnapetraka lalagna sécurité andranomasina. Fotony nagnino azaveko aminareo vahoaka. Zay boka volanko aminareo hoe tsisy journaliste, deux vrais journalistes aminay Ambaribe. Fa za mbola magnano maha journaliste za abokako. Ny marigny misy a Madagascar, ny marigny misy Ambaribe. Inona viandro setry nagnano raha igny. Tanesanareo raha volanko. Za mampizanao alia bodo. Za mampizanao alia banany, tsy lany pani ndraiky Angelo Kizembindraza. Fotony, fako moaly be na ty maorigny. Non, za ndrasimo anao kazakadalendro. Mbola maro raha tsy manjary ataondro tsika mikoragna zao tsy sakindro koragniny. Ary tsy sakindro ambara. Ambarako anao raha misy important na viandro setry ny vory. Mikasiky sécurité andranomasina, n'importe quoi. Ambarako anao ro raha nisy, afaka maly be na ty maorigny. Nisy vaza couple roe nandela koky. Amin'igny faritry sakatia. Atsika ne ho an'olo me ranomasina. Atsika mefa, atsika zao fotoagnany varatraza. C'est-à-dire tsiko maresaka. Donc rano vagy tsy volagniny. Ino raha nisy? Nisambomboagna raty. Latsika viavy igny baka agnabony lakoky. Nazo ny helisy. Rebaka. Izala raiky vadiny io naratra. Ary tegna naratra grave. Ny evakuegna malaky nandela regny ao tsika mikoragna zoe. Donc nisy vaza naty latsaka agnabony lakoky nazo ny helisy Tambaribe. Aza famaranao zegny alia bodo. Ary aza mifamatra zegny anao Angelo la banane. Mampidoko ro Tananarivo boka zao session ndreo commence amin'ny semaine agnaboe. Ino raha nisy? Nasitriky indreo vaovao io. Ino amizay nataondreo no maly? Ary nagna fivoriagna niaraka amin'ny APMF, niaraka amin'ny OMC, fa ela za teto nivolagna anareo Ambaribe, nivolagna Madagascar jiaby. Ro OMC amin'ny Ambaribe ao, ce sont des mafias, des imbéciles et des abrutis. Maro ny raha maty mandalo amin'ny Ambaribe ao tsy sakindreo boka. Heureusement zoko be eto. Ny évacuegna vite fait raiky
Fatim-bazaha to. Paix à son âme. Tsy sakindreo naboaka raha io. Masakea fa matra zegny anareo MC. Masakea fa matra zegny anao Liabodo. Anao voalohany tompona ndraikitry be ny tanàna. Masakea mivolagna fa matra zegny anao la banane en tant qu'anao député. Ary mivolagna eto journaliste mivolagna fa vandy. Volagna baka. Mamalia baka. Ino amizay raha nisy. Nitakotakonandreo tao raha io. Nomaly ro nagnasara vola. Ary andegna metraka sécurité. Iarovagna ny ranomasigny iarovagna ranomasigny nosy mitio na lafinareo. Miaro ranomasigny anareo nosy ranja lafinareo. Miaro ranomasigny anareo idiranareo coup de tête. Trax Caterpillar sakatia. Fanagnan'olo narongagna anareo. Zegny anareo miaro sisiny ranomasigny. Abruti. Ary amizay fa hoe manomboky zao nagnano arrêt zegny ro. Arrêté article firma zegny adegnako zegny. Bon. En tout cas ro nagnano arrêté Liabodo en tant qu'izy be ny tanàna. Fa hoe asiagna zao io balizy avy tan'olo milimogno à tel 300 mètres de sisiny plage. Liabodo ne prend pas comme de con et je ne suis pas con comme de toi. Teto za plage telo tao Europe teto naboaka. Nagnaboaka za plage ny Barcelone. Nagnaboaka za plage ny Saint-Sébastien. Nagnaboaka za plage amin'Akary. Sable de l'One. Naboaka publication en vidéo natao commentaire za déplace vacances nakafara. Uniquement de naboaka nareo ty raha tokony napetraka amitsika Mario be. Est-ce que nataonao Liabodo? Est-ce que nitapanareo hevitry la banane? Préfet Angelo? Non, vos plossinareo somenareo. Any vidéo zegny mandendeha fazavanareo vahoaka. Barcelone, plage. Saint-Sébastien, plage. Sable de l'One, plage. Tany managna tantara ro plage telo ro. Sable de l'One io aminaka eto, région misy za eto. Io managna école maventy drindra dans le monde resaka maritime. Université maritime. Tsy vitan'zegny, Sable de l'One io isaka fin d'année io vers le mois de novembre, septembre, octobre io départ et arrivé ni Vendée Globe, Zema Vendée ici, parce que région de Vendée, dans le 85 départements. Palmisezayo. Départ, dès arrivé ni Vendée Globe, une Vendée Globe, marmitchmae. Vendée Globe, qui t'en a voilé. Départ, département Misza, Sable de l'One, manga tour du monde en voile. Mandalo amtsika igny. Océan Indien voile. Voilier. Miody du monde mipody aminay Vendée Globe eto, à Vendée eto. Naboaka position de plage jiaby. Non. Tsy nijirenareo, boko tsy nirarahinareo. Navinisy moment za teto ny souleveko. Ary naboakako sary, vidéo. Ndray aminay eto Vendée eto, misy vedette madiniky regny mitondra olo. Anao mivanga billet, même pas 5 €, anao magnantoro. Amy ranomasy. Anao mivanga billet igny en même temps, igny billet igny fa compris agnatiny assurance nao miondrana vedette igny. Pour 1 heure de temps, nous avons un machine, on dessine vedette. Alors, on vanga bien, même pas 5 €. Alors, on fa assurance en atten. Fateto zany voulagna, na pizara hazegny, na mohanaro a PMF. Zany ce moment, iri Zandre Lapolin, Jelson.
O zandre volanko. Zam lang koragna amy directeur ny APMF nambary be. Ndraiky ny ana marentetiny tsy suite. Nino amizay raha nataoko. Ny volagna za, aza la. Mba misy contrôle correct edanareo amin'io lakoky mitsaka io. Lakoky nambarako, c'est pas un transport en commun. Un. Et deux. Karabadjadji. C'est pas un transport en commun, ni la coque, ni Bajaj. Alors, comme mahita pays africain mampiasa la coque, na mampiasa Bajaj, les pays pauvres mampiasa un transport en commun. Ni ramis, non? Mandem dawara, ni Bajaj, ni la coque. Ni koragna za teto, ni volagna za teto, tamin'ny APMF, ndraiky anao ali abudu. Pen tanana, we, mba en sécurité edy olo andesinareo amy lakoky io. Anareo vola we, asiagna sécurité la mer. Nazaveko teto, ampodiko azavegna niany, resaka ranomasina. Zay ny tombo teo e. Zay velogno ny ranomasina to naro, ndre naro tsy niteraka zay fanseky. Ko nisy olo folo na roapolo talohako niseky tamport eo za agnisany agnatiny. Tamport io. Plonge baka fara io. Bof. Zay mibaka amport eto milomagno jusqu'à Bluefish ambadika ary mimpody io. Ko port io tany someko. Na be zany aizako ranomasina. Indra misy. Tsary na asiana APMF koragna, resaka io lakoky io. Za tsy contre lakoky miasa. Zao koa fangaronareo, mila foagniny zoky be lakoky. Non, fa ataova raha en règle et normal. Zegny ne problème tsika Madagascar. Tsisy règlement, boko tsisy lalagna. Tampoko misy lalagna, diadiavinareo, parce que nareo mila pesos midika am posy nareo, fa nareo tsy mijery fahignana vahoaka mitsaka 45 minutes io. Nino amizay raha misy? Lakoky, za, ndre nareo mpiondrina ane magaga za koa tsy mety tonga saigny. Lakoky ny Ambaribe tsisy limite de poids. Lakoky ny Ambaribe tsisy limite de vitesse. Lakoky ny Ambaribe tsisy limite de chevaux. Moteur raha tiako volagny. Fa zay manambola ke managna moteur matanjaka lefa, miasa anao kify Ambaribe. Etrereta fa ranomasy io zama. La machine andesinao. Anareo koa donc nahita remorqueur araiky nivadiky na afaty olo zato mahery. Anareo donc misy jery fa raha zay tsy nita anareo tsy negna anareo. C'était en 78. Fanjava karaha zao izay koa tsy diso zany novembre. Isaka folo taogno io ambavany ankify Ambarivato mamono olo. Nazaveko teto raha io. Anareo mampiasa lakoky. Namiako exemple teto. Limite aby. Nagnino atsika miondragna avion misy limite de bagage. Quoi 45 izy divisé par 2. Bagage non. Zio fa nataondreo feky hoe pas plus de 23 kilos ndesinao. Misy dikany amile avion. Bagage amenao 12 kilos. Mais pourquoi, à quelle raison? Alia Boudo, APMF Nambarioube, même APMF dans le Madagascar, tient Pierre Naro la langue poids, en dessin la coque, na en dessin vedette, na en dessin barge. Fa oui, AP sos mythe, c'est une importante Naro. Fallait la vie des autres dedans, son fille. Naro Tsimdjeri. Parce que normal, Naro ne mamounoule. Vous êtes des assassins. Apanganaro vidin la coque me traverse 100 000. Simple l'année me compte ça là. Bon, Naro top la coque, apanunga la coque 100 000. Zoïs. Assez assurance, passager ngatin de quintrando.
atsika miondrogna avion, atsika miondrogna train koa misy assurance train, misy assurance avion e. Bagagenao assuré, anao agnatiny ao assuré. Mais pourquoi barge, lakoky, sambotsika Ambaribe tsy asiagna assurance passager? Azovy aminareo zao ndy volagna aminaka hoe fa assuré viaviny vonely lakoky baka Zakatea sambomboagna rano igny. Mampalahelo pe a son amo, itiavako, itsereniko, fa izy olombelon karaha za, viavy izy niteraka za, maty bory, maty tsy amy lera. Assurance nino aminany igny zao io? Tsisy. Ndre za koa to pikavagna vazaha naty igny. Anareo la mairie, APMF ny triko amin'ny internationaux. Parce que nareo namono olo. Le lakoky tsy assuré, passager tsy assuré. Simple la solution namiako telo. Anareo mpanonga lakoky, bon, otriny prix tadiavinareo mpanongaigna lakoky. 100 000. Je boka mitsaka lakoky, non. Déjà fa mampitokiky. Anao mitsaka 45 minutes, 100 000 lakoky. Gasoil 4 litres loatry, essence 4 litres loatra laninareo io. Ino amizay raha misy? Anao magnefa 100 000. Même prix, le olo baka amin'ny avion, na baka Maurice, na baka La Réunion, na baka tseko Europe, valise aroe, valise telo maro maventy bambaoa. Midika agnaty lakoky. Plus, anareo agnaty lakoky 14 passager, plus le mpitondra ndraiky manœuvre anazy. Dikan'izay 16 anareo agnaty lakoky. Mba firy poids-n'olo ampidirinareo agnaty lakoky zala? Mba firy poids nentinan'olo ampidirinareo agnatin'ny lakoky? Tampoka anao amizay mizaha lakoky. Juste amy bordure ny vavan'ny lakoky igny ranomasy. Mba imaginenareo amin'ny APMF zegny. Parce que nino antony? Pesosy kisisiky mandeha. Matibory zegny matibory amy fanjavany fahavaratra zo io rano magnano ny ataony ranomasy. Ranomasy mahery. Sintrana anao amy limogno amy ranoboka, tsy karaha anao amy limogno amy ranomasy. Mavesitra ranomasy igny. Ndre anao fo mandeha lakoky, anao vola vaky lakoky zay niasa karakory. Non, tsy jerenareo. Fa olo iseky, asianareo barrière, je suis pas contre. Fa koa fagnano sécurité publique avant tout, la santé des autres avant tout, fa tsy pesosy hidika amy posy nareo, peste antsoroko reto hoe. Nareo vahoaka ane tsy mety misy jery, noho tsy fijerytsika jery vahoaka, ro tsy miraharaha, ro mila pesosy midika am-posindreo, fa nareo dobory ambavany ankify ary. Ah, hey. Tsy haiko moajiry na mbola velogno na karakory fa agnontania moajiry tam'reo dobo teo. Olaro eny sangaviny tamy moajiry. Asetry sahiragna moajiry na avy amy sisiny Ambarivato. Raha nisy niaignane tamy 78 raha zegny, teo requin-dobo. Anareo mizaha ambavany ankify ndraiky ambavany Ambarivato, mahery rano io. Tsy vitany eo courant d'air, misy courant d'eau. Ary tsy vitany aroe volanko zegny, fa tany masiny io. Magnontania olo hafa, za tompony tanàna magnambarinareo, isaka folo taogno rano io mangala olo. Mamono olo. Lakoky tsy jerenareo. Anao mahita ro manafo amy lakoky, anao volagna, reto ma Formule 1, sarety Grand Prix, sarety 24 heures du Mans. Non, tsisy contrôle. Alefa! Alefa! Non, dinia le raha riavako aby. Anao koa fa nampanonga lakoky volanko.
Amaranako izy idiratsika mikoragna hafa. 100 000 quoi bon. Tianareo tsy tianareo. Passager mila assurance. Bagagen'olo mila assurance. Sur 100 000 frais. Karaha zio koa nataony amin'ny tsaka io. Baka Toulon na baka Marseille mandeha Corse. Agnatin'ny billet vangeny assurance. Nefa io tsy lavitry Corse Toulon na Corse Marseille. 100 000 billet vangentsika. Pourquoi tsy ataonareo agnatin'ny 100 000 io assurance nientanan'olo ndraiky fahignanan'olo. C'est-à-dire plus simple. De merde reo fagnaraka ndraiky assureur andro. Asa 60 000 lakoky, 30 000 ny assurance. Mba ataova amizay côte baka. Sur ataoko hoe 15 na hoe ataoko hoe 20 agnatin'ny lakoky amy 60 000 ndraiky 30 000 ny assurance. Anareo tsisy raha mamperte nareo. Anareo tranquille olo assuré. Ny côte tsy anareo fa anareo mila hoe pesos miditra am-poso. Maty ambila maty andrano zay koa zala ratsy. Very faty any. Ko fatinao boka hita alhamdoulillahi. Anao mbo avy an-tanindrazana. Fa faty tsy hitan-drano ratsy. Igny le tegna hoe maty andrano zegny. Very faty agnarany. Ke aza atao gogo zay. Anareo mavita mi contrôle bajaj isaka marandray matsagnariva. Pourquoi anareo tsy mi contrôle lakoky? Tsy vita zegny tampoko anao mizaha gilet ndro de sauvetage, non, impossible. Aminaka igny tsy gilet sauvetage. Déjà izy tsisy reflet de nuit ni de la mer, izy boko tsy sifflet. Anareo volana fa sauvetage zegny. Za tsy voa sauver n'igny, heureusement za même lumao. Fa za koa olo bado. Akoho nalatsaka andrano, aza maty mandrapaviako ambarivato na mandrapaviako andokobe na mandrapaviako ankify. Déjà le gilet sauvetage matify. Karaha kasiketinaka ty ketinazy ty. Matify. Gilet sauvetage. Aboko raha io tsy en règle. Tsisy date de contrôle. Tsisy fiche de contrôle. Tamboko anao mitandregny raha io sa slang massif. Anao io mba misanjy playboy na girl boy, boy girl, anao nditsaka. Anao mapitriky gilet, oh purée. Le magnaja client mihitsy tsy hetsika Madagascar. Io nao na midriky boutique na anao midrika ia, tsy asianao valeur client. Or que les clients sont rois. Mampalahelo. Tamboko anao maregny, lakokindreo, lakokiny général. Lakokindreo, lakokiny fulany. Lakokindreo mate, lakokiny. Tamboko anao amizay magnotany chauffeur ny lakoky. Reo tsisy permis de bateau. Reo tsisy capacité de mer. Ireo tsisy fascule. Ireo tsisy certificat médical. Fa izy koa reo fanena ndrondry manety. Ankify recul. Arrivé. Anao amizay traverse 45 minutes anao mivavaka anao di père de fils. Avy ankify za sa tsy avy. Avy ambaribe sa tsy avy. Oh, zandro koa be. Fahignanan'olo andesinareo inga. Anao miondra, anao malahelo mahita ray aman-dreny agnatin'ny raha io, sady magneky tsony mamagna. Raha io amizay samboamboatra, finaritra ery reo nga io mandeha fa lakokinaka 120 chevaux, 220 chevaux, 150 chevaux. Réfléchis. Io machine. Atsika misy barge, na ino tsy apody amy barge. Fa firy barge miarisa amitsika io. Nakaty tsy sitroko anareo koa. Za tsy te miondragna lakoky io, karaha ataoko tsy te miondragna bajaj.
Mivolagna eto olona hita zany ondrogna lakoky. Jamais. Ambilafo za mandeha barge. Nde 40 minutes mitsaka io, nde 1 heure de temps. C'est pas grave. Eko za soma tsara. Ke igny volagna natopoko mikasiky io sécurité en mer io anareo amin'ny APMF. Patron nareo fa en prison à Maurice agny. J'espère que les Mauriciens agnano lalagna misy amindreo fa tsy karaha Madagascar ataonareo pesos. Amaranako izy ambario be. Anao la banane tsy haiko ma député anao. Alia boty tsy haiko mamera anareo. Tsisy egnatra anareo zala. Le 25, 26, 27, 28 olo jiaby eran'ny Madagascar ny korontana. Tsy nombanareo nosy be ny korontana. Zoma le kofa mikorontana zegny ke hoe andeha maky raha androba karaha. Zay diko ny korontana teo tamin'ny 82. Zay tsy namaky raha. Est-ce que Chanfa vaky? Est-ce que Léosec vaky? Est-ce que Amon vaky? Non. Bata tsy vaky. Zay ny lahatra, zay ny taky raha takinay tamin'ny district Peasona mbola mebalignitra. Tsy narigny taminany izy ny bomany dia vita nanonga. Fa olo sakana nareo. Jeudi olo vao nambela nareo mahazo mandeha nareo. Tampoko mandeha nampidiry nareo amin'ny gymnase. Hay. Manifestation igny amin'ny gymnase. Zegny ne volako aminareo, anareo mipetraka amin'ny place mbahoaka. Fa le asanareo tsy hainareo. Définition raha andesinareo tsy hainareo. Fa hoe aza mère. Aza députain. Mon œil. Marigna ne volagna zandry la Jean-Luc. Mampatsiaro za mbola tamin'ny fakazoy basket. Nampatsiaro za mbola fa jirama basket niny pesery. Zany zazony malko za lany fagnahy. Ay, volanko misy manifeste, misy festival moi amin'ny gymnase ny tampoko zahako. Manifestation, fitakiana raha marigny. Oh mon Dieu Seigneur. Na ino tsy namenareo stade? Na ino tsy nambelanareo teo tamin'ny rond-point tsy miasa io, rond-point ny fandroaka io, vélodrome ny combat des chiens io. Io koa natao place fagnanaovagna kabarom-bahoaka fa tsy gymnase. Mampalahelo. Nifoaza atsika ambario be fa atsika dotony reto donto reto. Hoavy za volanko. Ah, nareo miomagna. Hoavy zao. Dossier nareo ao io. Aboka io mbo boka keto sariny tragnony Rajoel. Io tokony alain'ny fanjakana atao résidence ny fanjakana ny ambario be. C'est-à-dire fandraisana vahiny. Asa président zo avy amintsika ambario be o izy mipetraka, o izy mandra, o izy mangery, o izy mamany. Vita izy mody, misy vahiny asa ministre baka Maurice na ministre baka Angleterre tsy haiko. Avy eo ampidirigny eo. Tagnom-bahoaka io, volam-bahoaka io fa tsy volan Rajoel. Afaraparany egny za mandeha faritry zava parce que nazahoako vidéo grave. Faritry vaza, faritry sambava igny. Oui, namagna Faby ampidiriko anao parce que hidry kely atsika amy tapany investiture nandeha niany. Non, franchement, atsika ravoravo nagnano investiture igny fa ambadiky n'igny tsy nike atsika mikoragna avy eo fa maro raha mandalo ambadiky eo après investiture igny. Aleo ampidirako namako Fabrice, magnaja anao mon frère. Salama jiaby, mbola tsara atsika jiaby, mbola tsara atsika zay magnaraka ny live zay ataony Zokobe ato. Maro ny raha azo tsoagna agnatin'le raha ary isoragna izy amizay satria izy nambaratsika igny atsika tsy maintsy mikatsy amin'ny raha tsaratsara kokoa. Ke ny solution jiaby ny volainy par rapport amin'ny resaka hoe transport maritime, atsika io maro amitsika sendra mba mandeha agny na avy atsika na atsika tompony dia ilaigna mihitsy zegny fagnamboarana raha jiaby zegny fotony nanino azafady egnin'olombelogna araiky fogna. Za zegny tsy eky intervenir ela amin'ny parti ataontsika hoe national satria
niaratsika nahitaniany ny fisian'le investiture zay nataony président Michael igny, colonel Michael. Izy io zegny mila azavegna ny hevitry maro zay mety misy tsy fitovizany. Il faut pas croire zegny agnatin'ny fiarahamonina raiky olo jiaby hevitra raiky. Atsika zo agnatin'ny tokantragno anao mety andraiky vadinao mety tsy mitovy fomba fizahavagna raha. Kanefa ndraiky objectif-nareo amy raha igny mety araiky fogna. Zany hoe zegny raha ohatra latsika tsotsotra izy, raha ohatra anao zao zegny volagna amin'ny madamo hoe bon za zao aty asa hoe Kany, atsika andeha Marseille, ohatra de hoe madamo volagna atsika atsika angala tomobile, na anao volagna atsika angala train, na atsika angala, donc fa objectif zegny andeha agny à Marseille fo zegny objectif agnatin'le raha. Ny raha mety koragniko aminany io zegny voalohany ipodianako amy raha volagniny Einstein. Misy citation d'Einstein zay mahafehy raha mandalo zao. Ty le citation nany: la folie, c'est de faire toujours la même chose et de s'attendre à un résultat différent. La folie, c'est de faire toujours la même chose et de s'attendre à un résultat différent. Il est un Einstein volainy amizay. Raha volainy Einstein raha tsotra fô. Ny adalagna ho izy, natao hoe olo adala aminany zegny, hoe olo araiky zegny magnampody magnano raha igny, le raha fataony izy ampodiny fo fa ieritreretiny fa le résultat iambesany ndraiky zegny résultat hafa. Tamin'ny discours natao niany nataony président, mikoragna rupture izy. Mikoragna izy rupture. Io zegny le mot amin'ny tanareo kofa amin'ny regny raha maventy karaha regny zegny misy mot clé volagninao. Zany hoe zegny misy message zegny tiana pitaigna. Igny message igny zegny matetika amin'ny kofa regny président regny magnano investiture dia atsika zegny mila attentif mare amin'ny phrase par phrase, mot par mot zay alatsany. Satria io zegny mitondra zegny le hoe ohatra hoe ataontsika hoe quinquennat-andro, ohatra ka hoe 5 taogno izy mitondra de agnatin'ny raha koragnina amin'ny voalohany igny kamo zegny ahafahanao mahita hoe état d'esprit nany. Rupture raha volaigny. Ary rupture zegny ane, zegny le raha nangatany reto zandry boka tamin'ny université, nangataka rupture rô. Satria zegny efa hitandreo zandry bo fa hoe tegna fa tsy mety kosa ny raha mandalo sy ny raha misy eto amin'ny tany sy ny firenena, noho izany de nitaky rô hoe ny fagnovoagna tanteraka. Io zegny le hoe refondation. D'ailleurs aza na agnarany titre hitiny fo zao io hoe président de la refondation de Madagascar. Azonao zegny dika zegny chaque mot mila letsika omby zegny hoe ino dikany mot io na ino choisissegna. Fa tsy hoe raha ndendeha ho azy karaha io. Dika zegny refondation. Qui dit refondation zegny? Mataonao volagna raha refondation zegny, dika zegny misy fondation teo amboarinao ndray mandeha io fondation io de zany hoe nagnano rupture anao aminany. Fa le manahiragna eto ane, ary zegny le matetiky volagnina amin'ny président vaovao zao hoe tandrema re tompoko, tandrema hoe ny raha volagniny vava hafa, ny raha ataony tagnana ndraiky vity hafa. Satria nagnino? Raha mivolagna rupture anao, monsieur le président, rupture misy karazana roa ekeny raha tokony hita voalohany agnatin'izay: la forme et le fond. La forme et le fond. Raha jiaby ambony tany io, raha ataon'olo jiaby ambony tany io, résumé raha roe zegny fo, misy natao hoe forme de misy natao hoe fond-nany. Ary raha roe samby important rô zegny. Zany hoe zegny ny forme ndraiky le fond. Idirako akeny ka amin'ny forme. Raha ohatra ka ny tegna hoe tadiavigny ahafahanao zegny amin'ny fomba official andraisanao le andraikitry mahafilom-pirenenanao. Io le la forme. Zany hoe agnano investiture zegny anao pour marquer l'esprit hoe zany filom-panjakana eto à partir an'izao io. Ce qui est bien. Satria regny miapaiser le eritreritry ny sasany sy ny namany hoe mba hoe magnambara le autorité hoe fa misy autorité mitsangana ty tanon'ny république Madagascar ty. Donc tsy magnino zegny. Nagnano zegny président Ravalomanana tamin'ny autoproclamation nany izy nagnano investiture. Ravalomanana nagnano 2 investitures. Tsotsika boka atsika gasy ty boka le tegna problème tsika aretintsika aretin'ny Alzheimer.
malaky adinatsika ny raha mandalo et de deux atsika zegny tsy mitire leçon raha taloha tagny fa raha mavoatsika taloha tagny koa mbola mavoatsika zao koa mbola voatsika koa amin'ny afaka mare agny zegny le aretigny betsaka gasy zegny tsy mitire leçon hoe nagnino mazazo mantsaiky amin'ny raha raiky ty ino ny raha tsy mety ino ny raha tokony voako fa magnampody le même erreur dikan'izay raha ohatra ka le hoe am'le forme magnano investiture anao tsisy maratsy an'zegny ane tsy ary zegny ny ilaigny fa amin'ny volagna le rupture tsy cohérent raha volagninao satria nagnino anao magnano investiture devant reto olo HCC io resaka devant ro olo abro ro olo jiaby devant nao teo io ro olo abony no problème voalohany n'ity république de Madagascar na vienatsika agnatiny walawala zao io soyons nous cohérents amin'ny raha ataotsika raha agnano investiture anao tsy magnino zegny afaka amin'ny fomba hafa ary tso mihitsy tokony agnanaovanao rupture hoe za agnano investiture fa za tsy mila ira CC zay alenao fo karazan-draha hoe représentant-ny nino ny mpianatra ny vahoaka tsy haiko zay forme ty agnanaovanao izany sy namany fa hoe anao amin'ny première rupture ke anao amin'ny première rupture devant reto institution zay ny créer problème sy namany c'est kosa aloha mba fa tsy aminany loatra e ndre zay fo keliky le image zay natao hoe image de forme ary zegny io olo jiabany mizazo e zay matonga regny président de la république amin'ny tandrazy alohandreo mivolagna na couleuran'ny lamba andeha ataondreo na cravatendreo na posendreo na posturendreo mivolagna zay io fa étudiegna mihitsy fa tsy raha hoe mandehandeha fahoagny zay satria tous les détails compte araiky igny am'le hoe fagnanaovana ny investiture tsy le magnano investiture ny ratsy tsy le magnano investiture no ikany fa le forme nagnanaovagna izy tsy aminany satria tompoko dia ny fangatahany reto zandy sy ny vahoaka malagasy dia hoe ravagna io institution jiaby io hiditra amin'ny institution voalohany atsika amin'ny agnatiny hoe constitution voalohany ary anao mihitsy ne monsieur le président Mikael ny volagna zegny tary Ambotsiroitra hoe mijano ny constitution tia dia ny institution nanominy institution anao ho ravagnintsika rava zegny tsy hoe ho ravagnintsika fa rava fa izy ma tsy tesinao décret de hoe mety raha ny volagninao karaha io fo zegny il faut faire attention il faut faire très attention amin'ny antegna koa zegny angala étoffena olo hitondra ny firenena na amin'ny raha koragniny na amin'ny raha atao io tsisy raha mandeha ho azara zay satria raha jiaby mila mipetraka mila mesurena donc apetraka amin'igny fa bon igny ma zegny olombelogno jiaby mety magnano erreur sy ny karazany sy ny namany fa raha tsy tsara mipody matetitetika regny satria manjara anahirana atsika jiaby zegny hoe anao mivolagna raha raiky aty raha hafa ty koa raha mandalo boka agny fa tsy zegny loatra ny tegna essentiel fa hoe ny essentiel dia agnatin'le raha koragninao agnatin'ny raha koragninao anao mikoragna am'izay hoe bon misy zegny le urgence zay ataotsika igny mariny zegny amy resaka problème na jirama sy ny karazany sy ny namany etc eo koa zegny le fagnamezanao toky fa hoe impody amy reto olo tsy maty manota reto dia ho tsy maintsy ho tsaraigna sy ny namany io mbola agnapodianagna aminao za raha nandesiko taminao niany monsieur le président Mikael raha raiky vita investiture anao igny raha ohatra ka hagnano rupture anao tout de suite anao nagnano décret tout de suite vita kabarinao anao nagnano décret hoe ry vahoaka malagasy reto olo reto dia agnanaovako IST tsy mahazo miboaka ny territoire atsika de anjaran'ny roa amy justice agny mandany le pitsopitsony ara-pitsopitsony de vao de mivolagna amin'izay anao amy labanky sy ny karazany sy ny namany hoe bloquenareo compte-ndreo ny raha misy ane zao ry ava-malaly ireo olo bro tanky ro tsy labanky zao ty anao zao misy vola amy labanky tsy afaka mibloquer compte-nao koa tsy fanjakana mivolagna aminany hoe ity compte-n'olo ty tonga de ataonareo bloquer akendriky firy zao vola capitaux efa ny transférendreo ny transférer capitaux amy banque zay ane tsy zavatra nikoragnatsika zay hela anao mandeha karaha nareo jo micomptenareo magnano transfert de izy ao amy telefone fo nareo magnano izy fa bon nindreo koa vola bebe zay tsy maintsy misy procédure agnabonabony zegny eny fa amin'ny ordinateur andreo fa mahavita magnano izy mikaiko hoe bon za koa zala 200 000 euros naka amy compte naka karaha zegny afindra amy compte naka ambadika ary la banque magnano zegny io le volanao e fa tanky tsy miboaka le décret mivolagna amy la banque attention tandrema ireto olo reto tsy azo ataondreo magnano raha io ambaran'ny la banque aminao azafady
io mariny volanao fa zay koa nazy taratasy boka amin'ny fanjakana mivolagna fa tsy endrika azone magnano action zay amin'io comptenao io fa mbola miamby atsika zegny lasa tsy haiko zegny le fomba fagnanaovantsika raha dans le sens hoe loso tarazo rupture monsieur le président raha angatagna aminao le rupture ny atao hoe rupture zegny de hoe anao koa boka tamin'ny pôle nord anao mandeha amin'ny pôle sud anao koa boka tamin'ny ataontsika hoe magnano virage zegny anao à 180 degré zany le fomba mampanao jiaby tonga de dégagenao satria nagnino message très fort ataonao amin'igny jolay anao amin'igny fotony hitan'olo hoe ha ingia ty i olo ty mametraka tsara izy fa hoe mandeha hato atsika fa tsy pody amin'ny raha olo jiaby rassuré amin'igny zegny akeny anao any fampodiko volanko ny légitimité anao tsy mila mandeha mitsakaroka zegny à gauche à droite satria nagnino ny vahoaka malagasy no nagnamianao raha zegny vahoaka malagasy anareo zegny aza mitoma atsika zay mbola nampody amin'ny lerarany 2009 ny kahigna ro ino communauté internationale andeha tobagny devant ro baka hoe ikeny communauté nationale zay tsy volagna fa hoe akao karaha zegny basy anareo tsy amezana sanction tsisy olo mijery sanction ny communauté internationale satria zao ny antony tamindro atsika nro olo gendarme namonomono olo ro atsika nikaiky ro olo abo nanotra taratasy tamindro tagny atsika ino raha nataondreo nino nagnana malakatra ro hoe de manameloka sy ny nama davandreo da fodindreo tso ny vahoaka nitodiky taminao amizay taminareo tamin'ny kapisato hoe maty zay ty zala karakory mana tokony ataonareo ty nagnano zegny zay ty teto eo aminay nano volagna hoe tegna fa tsy rary ny raha ty nitsandona anao tagnatin'izay ary zay na tonga vahoaka amizay tafaranao hoe dikan'zegny communauté internationale ireo zao koa mivolagna hoe magnameloko zay sy na on s'en fout agnaran'zegny tsisy jirenay zegny fôtony tamizay nijaly tamizay nagnino nino nataonareo nino tsy vitan'zay koa mbola agnatin'ny roa olo ty mandefa avion mandeha manamotry olona mpijaly zay ty isoragna Maurice fôty zany avy nivolagna mila mikoragna atsika Maurice volanko namaly premier ministre andro sy par intérim nga hoe fidirana nga ty taminay taky nde zay mbola nisy vostro karaha zegny ataotsika atsika zegny tatrany esprit colonisé zegny agnaran'ny raha mahazo atsika io esprit colonisé dikan'zay mbola mila andeha nambitamby rofo tsotsika ty boka tapandreo raha io zegny hoe ino raha tsisy amitsika ozana ino raha tahoratsika ino le raha tahora atsika tsy avelon-tegna zay zany raha tahoratsika ke mila manambitamby ro olo abro tsy azo ekegna zegny zala tsy mety zegny dikan'zegny na magneky ro na tsy magneky na magnino ro na tsy magnino alamina firenenantsika fa ro io avy fo fotony velon-tegnandreo jiaby amitsika mba mahaiza mampiangotra atsika amy raha ty indray mandeha ty tsy atsika aloha mampiangotro hoe raha nagnatsika io tadiavindreo ino mamatonga makorano volagna hoe terararanareo zegny hoe sy namanino satria indreo fa maro raha tadiavindreo amitsika ke noho izy zegny atsika mila manapitra atsika zegny izy koa amin'olo magnano informatique ordinateur atsika io mila formategna dikany formategna zegny diovigny daholo raha jiaby agnato tsisy ambelona tany araiky installena logiciel vaovao zegny raha nambarandreo zandra bota amitsika ary ro zandra bony izy koa atsika samy maventy zao atsika olobe fo atsika zao natao hoe natany irajoena io mbola teo ino raha nataotsika nino atsika nipetrapetraka atsika doa fo fa ireo zandra bo magniry mba hoe fiainagna vaovao tsy voatery andeha anjombilo tsy voatery andeha nambady matoela ambaza sy ny namana tsy voatery andeha lefa andeha hiasa andeha taonolo andevo amin'ny tany hafa sy ny namana io nampitsangana ro tsy haika aby ro ary ro mitsangana amizay ro nitogna atsika nde tagnatin'izay mbola nisy sadasada fo tagnatiny atsika olo maventy ke miala amizay zegny koa fa ivolagna rupture monsieur le président Michael ataova hoe sur la forme et sur le fond zay raha iambesagna aminao zo io zay aboazay tsara be fa misy marigny le rupture fa tsy sadasadana rupture donc ça démarre mal déjà amin'ny investiture io fa tsy magnino fomban-draha fo zegny fa anao zo monsieur le président koa fa agnaniny atao hoe rupture abois sur la forme et sur le fond hoe rupture marigny raha ndesinao fa tsy hoe raha hoe saritsarina rupture fôtony nagnino za mivolagna zay atsika mbo nipota maly ty ndraiky koa boka io satria tsy mitandregny
be zen nataotsika tamin'ny ino izy ty ataotsika hoe constitution misy atsika ty le forme misy système misy atsika ty efa kajo efa tsy mety eky io ka noho izany amy raha volainao ndraiky mianany izy mavelombolo hoe ary vahoaka olo jiaby io mbola dereranao agnisan'izany izy volagna zany mbola dereranao agnatin'ny raha zany ary mbola manognanao 100% fa tandraigna monsieur le président tsy mivily lalana zay anao nivolagna pour rupture tsara kabarinao niany tsara discours-nao niany hoe nivolagna resaka rupture de vo nivolagna anao priorité tsika agnatin'ny raha io donc c'est bien fa eto zay miamby tsao fo hoe ivilivily lalana antany hafa fotony iro le mécanisme taloha le agnatin'le ataotsika hoe le olo fa zatra ratsy nataony sy ny karazany ro zao mbola miodiody magnarako ary moindre problème moindre any ro fa havy ro mborina ro ingigny ro tsara mangi fa volainy mahoatry tongy pour mieux sauter volainy reculer un pas mahoatry tongy mivolagna zegny dika zay nako saute volainy ro zao minga ataondreo zao mody mbakabana agnarany mody mpe zavanareo fa boka i gouverneur ny Diego nanjary anjely ingahy azo sabako niany tanjely velogno amizay fotony la jiaby za katolika anjely ty male lasa magnagny misy elatra sa tsisy elatra nahita ka vidéo nataon'ny gouverneur Ragova Diego za zala anao mafy to mafy anao to anao mafy anao tegna anjely mitsy ty le anjely namplatsika antany zay fotony ro jiaby zao mody mipitrapitra io tsara magnino fa hoe mizaha karakory andrangontagna raha ty amina marefaka marien ke monsieur le président Michael diava accélérateur aza jiregna zegny communauté internationale agneky tsy agneky on s'en fout zegny fa alamina firenenantsika io valia raha jiaby nitakindro tsaiky abo famovoagna ny rafitry tonga de fa lefatsika amizegny izy atsika managna fanagna zegny tsy d'accord amitsika atsika mety mandeha mandafo izy amy raha hafa amin'olo hafa sy ny karaza fa izy koa raha namezan-dragnahary atsika ao ny volamena ny raha jiaby sy namany atsika tsy andeha hagnano rabosy atsika tsy andeha hagnano rabosy fa aza mijerijery hoe ny communauté internationale tsongan'zegny hoe misy olo volagna mba ialagna fitondragna baroa fitondragna baroa karakory fa rango fa hela ny fitondragna ty fa baroa iro olo devant jiaby baroa daholo ro io ke za zalahy ty volagna amitsika voaka malagasy atsika mila vigilant fo amin'io atsika mila magnara-maso ary atsika manogna izy satria sincèrement entre nous zegny atsika zao zegny agnatin'ny bisibisiky agnatin'ny tragno za koa fa nitandregny koragnan'ny colonel tamy vonalohany inga io zegny hitako tsy olona tsy m'intéressé izy pouvoir hitanao mihitsy hoe de façon spontanée zany le raha nisazoko aminazy agnabo aminany tapitapy to zegny bascule fiainagna anany normal zegny ary tsy rabegna izy agnatin'izegny fa ireto voe jiaby marikitro io ro mbola io ro jiaby tagnatin'ny salle to ke à partir d'an'izao ty ravagna ataova décret mandravagna ny gouvernorat sy ny nama zany magagaza ela marako izy amin'ny attention fotony za na nikoragna tamin'le zalahy io mihitsy nagnanaovako vidéo teto za nagnanitra io ton io raha lahy io ton volagno mba fa tsy rary alohany mbe nisy le naty igny zegny fa izy ma zegny zay aloha ny zao ny tompony fanjakana zay zao ny manjaka eto zegny hoe zazy ton volagna anaka tamizigny ty ampodiko aminany hoe otsaroanao koragna anakazy indray andro ira nambarany ton zany ke niana anao niovanjely merci tonao koa fa niovanjely fa zao anao miala io anareo jiaby aminao MC Diego io devant la justice anareo mamaly ino raha nandalo to surtout tamreo tsaiky maty regny valinareo tsaraikaraiky zegny ho an'izay afaka madidio samy tsara samy maivagna ho any fa ho an'izay nisy mibidabida agnatiny izy midaboko agny koa mbaka amizegny zegny olo ty agnano ty tondra ty firenena ty zegny olo managna menimeny hoe za ty agnano zegny hoe maray tondra ny vahoaka sy ny namany ajenareo ro vahoaka bro nampindramigny fahefagna nareo fa tsy tompiny ary ny globe terrestre rahalahy tasianao miodigny zegny raha ambarako anao miodigny zo ke safe anao niany mety agnabo amarainao mety ambany afaka amarainao mipody agnabo ndraiky ke eto zegny anao volagna hoe tsy magnino anao mindra-piafa de toute façon anao ny olo tsy haiko mihitsy ny avendragnina misy aminao to
anao zao mbola ny marekesa tokony ndraiky anao zao mametra tegna hoe miala zalahy mbola anao misy olo zalahy mosina bavy problème déjà baka gouverneur ne tsy agnatin'ny constitution ke zegny edy baka mbola miambigny ino manao ndraiky fa anao tokony ndraiky fa impiry ny volany miala anao zalahy tong fa ho ratsy raha aminao raha ty fa naka zegny fo fangatagna ro jiaby nagnanognano eriandra jiaby sinam baka fagnanaragna agnatin'ny koragnanao zegny fo zoky be ny fanifanagnanandro jiaby à gauche à droite io mety proposition nao ary zegny tegna tsara io tsy robatsika atsika tsy mila mandroboka atsika raha fa misy mandroboka fa ataotsika mpanagna-panjakana izy na ataotsika ho an'ny jeune tsy haiko nino na ataotsika hoe hébergement logement fa atsika tsy mila mandroboka ary zay koa zao vonare fa hoe misy tragnony tonton io andrajoelina confirmé zegny heto io tsy ambela malama io tsy ambela salama io tsy maintsy karetsika sinama fa amin'igny zegny olo hitondra Madagasikara aty amin'ny amarefaka marin agny manomboko zo io anao koa patalogna araiky nidiranao patalognanao araiky igny koa boanao fa tsy hoe anao nidy koa patalogna araiky anao miboaka ao 44 V8 10 tsisy olo d'accord amizegny eto karaha zegny nakamaranako izy ton fa voilà mitohy zegny le raha ty atsika mila vigilant ary mila toanatsika zegny président ty fôtony misy favognosagna izy misy favognosagna atsika vahoaka mila derrière anany ary mila tsy voly magnitsy izy raha ohatra commence midévier izy amin'ny raha fôtony requin mbola maro agnato zegny dikan'izay zegny toanatsika izy ampiatsika izy fa atsika mila en garde fo tsisy ka hoe baisser les gardes fa hoe anao ndeha ramena andeha hagnano fety gn'ino fety fa vita zao olo miasa anareo tsy le université mianara anareo partir any lundi nefa kabary fa zay ambila zay eto agnaramaso ataonareo fa ndao anareo mipody mianatra préparer l'école nareo fa be retard zay sinama baka tsy ahay raha eo koa nareo ke dikan'izegny aza magnano karaha conseiller Saïd manafinata anafinata io anareo koraso zay zalahy izy fa tsaratsara atsika jiaby merci aminao zandry Faby agnapiako volagna Faby teo amle volagna mon colonel mi respect za gaga atatsika voaka malagasy maro gaga hoe le resaka anteny miara-pirenena zay teto maro ny volagna taminareo hoe anteny miara-pirenena atao nefa anjara roy ao misy ny Ravatomanga to nisy ny Orange gaga olo jiaby même le monde entier mbarako anareo gaga hoe olo fahitatsika tsy mamango baka tagny tsy mamango amy raha nataony nandeha natao président ny assemblée nationale azalahy za tsy malegny olo abokoa za tsisy hoe ino kenkenaka amy sy teny fa pose question ny nataoko taminao sy teny hoe tamin'ny anao député ny Toliara tamin'ny anao 7e vice-président ny assemblée mba détaillé aminakahy koa mon frère nino raha nataonao vitanao ta Toliara nino raha nataonao en tant que anao 7e vice-président tamy raha jiaby nandalo ta Madagasikara indrindra tamin'ny Etam-Baribe tavaritra tasambava mba tiako détaillenao aminakahy koa mon frère sy teny denko za teto koa tsaroanareo publication naka mbola mandehandeha agny fa tsy karanao naboakako teto hoe kendrindreo io andeha hagnano iala tsy Christian baka andeha hagnano sénateur parce que le 11 décembre atsika mifidy sénateur tsy haiko na mbola retenu ou pas parce que raha jiaby zao liova tsy Christian boko loso président ny sénat ampanonga tokely Justin ro sy teny loso président ny assemblée edy raha nivolaniko tamizigny agny igny raha nambarako hoe faniboaka teto fôtony raha io fa nivoriandreo tamy raha tsy raha olagna atao ary teto za fa nivolagna ro jiaby na orange na mandarine na vankse na tsy haiko pamplemousse tsy haiko fraisakiny ro jiaby io nivory tao tamin'ny norpère la tsy raha olagna atao naboakako anareo teto sariny raha jiaby zay mandeha agny publication
Voilà qu'izy io tsy mety. Navy izy io e. Navy izy io baka. Ho avy izy io Sénat, atsika izy azovy koa olo andeha amy Sénat io. Koa apetraka les sénateurs. Tanareo, atsika avy amy volagna mon frère teo igny, avy amy volagna anay jiaby ne miragny. Monsieur le Président, mon respect mon colonel, les dinosaures mbola aminao io. Le tsy maty voalavo ankibo ankilany ato, le tsy maty tarondro ankibo ankilany ato. Anao koa za tamy saly tao ne presque les dinosaures. Alexis ihany Rakotojafy. Atsika zao karaha hoe niala faty fanojy mpandevy igny. Nandeha goatra tody te. Ke io avian'izay mampitandrina anao, monsieur le président, mon respect colonel Michael. Faites attention. Zahava gauche droite no en face et arrière. Zay tsy namianao vatome. Fa mba tandresa ihany ny raha ambaranay. Fa mandady aniry zalareo. Ino raha misy? Atsika mikoragna zo io. Zio atsika mikoragna zo io. Nahazo message za baka la réunion. Nahazo message za baka Tamatavy. Misy ATR niala la réunion tsy e olo agnatiny. Jutsa Tamatavy ATR. Tanareo zegny. Ndao zahavanareo raha zegny. Niala la réunion nandeha Tamatavy. ATR io tsy e olo agnatiny. Ary ino andesiny ATR io? Araiky zay. Gaga tokiky za nahita. Azovy zegny. Madame Oriavamanana. Rina Rakotomanga, ravaviny Lanto Rakotomanga. O Rina Rakotomanga. Niany zagny amboatra extra vidéo no namonoanareo Air Madagascar tamy fotoagn'andro. Zany filmer raha io ta Paris. Ambarako anareo vahoaka. Rina Rakotomanga io. Nagnasary nitondra dossier ary amditory ka justement. Io za mitodika aminao mon colonel, président Michael. Tsy fitiavagna hoe tsy nagnano investiture fa tokony nanulenareo jiaby constitution io. Atsika zao poser question. Atsika zao ino? Firy amy république atsika zao nangala pouvoir. Poser boka question zegny. Firy amy république atsika nangala pouvoir io zo io. Parce que le constitution tsisy raha namboaritsika, tsisy raha niketitsika. Or io nangatane nampodipodiny teto. De nampitandriny zay jiaby teto. Monsieur le président, colonel Michael. Tandremo fa io constitution io ne namboarandronao. Tanky io koa tsy ataonao flasy, ravagninao. Mbola vitany reto, tsy maty voalavo ankibo reto, anambotra anao amin'ny constitution. Parce que c'est une indécassé ne mbola tsy 100% tsika. Matoa Rina Rakotomanga na saky ny vola hoe andeha agnatriky fitoriagna amin'ny ACC. Faire attention. Faire attention. Parce que diso vaza koa diso. Atsika zao ne karazagna nagnano hoe proclamation, autoproclamation. Parce que constitution tsika tsisy niova. Tsisy raha nafody raha jiaby. Mbola izy. Any ka io namboarandrotsika. Araiky zay. Fa hoe anao koa nandravagna Assemblée nationale igny. Tsy tokony les anciens, les guigomena, ndraiky reto ancien combattant reto, goaiky antitry reto nandeha teo. Za fa ni prévenir teto. Mandeha agny volaniko, zava aminareo agny.
Ny publieko teto hoe plan-dro tamindro nivory tamy Ratsirahonana to. Reto firaisan-kina reto ane. Ravatomanga. Ny volaniko maly ary mbola apodiko niany azovy tamy firaisan-kina. Masaky ny volagna Ravatomanga teto. Azovy tamy député opposition nasaky ny volagna Ravatomanga teto. Ohatsy zay. Fa ireo magnegna rajoely, olona boly ato amy Ravatomanga. Mazava ne zegny, tsy mila agnontaniagna. Zay teto fa nivolagna tely le début. Za tia Gasikara, mpagnano gazety sady pikabary tiako zay. Fa izy koa izy fa nagnano pikabary député nazy igny izy niala journaliste volanko Ravatomanga ty. Nandeha Gasikara Ravatomanga. Anareo ndraiky naregny Gasikara mivolagna Ravatomanga. Sur 163 député mbambaraza azovy nasaky mivolagna Ravatomanga amindreo jiaby. Matoa niany madamo Oriava managna Rina Rakotomanga nasaky ny geste. Tanora geste nany. Boboka kono io madamo Rina Rakotomanga. Séance na vidéo za nangala izy ta ila aéroport. Tandafy teto. Sario feno valizy. Nde olo miposy sario io tsy hitanao sorany. Ko izy miposy izy mandeha loha. Blanc. Valizy aroe madiniky zay présenté ny balancé gn'atary. Le reste amizay mandeha par derrière. Incroyable. Mifamara zegny anao Rakotomanga. Rina. Fa publié koa bako io vidéo io. Ahezanao fa za nangala sary io. Zany magnambara nareo. Aza mikotrana zoky be fa nareo ampriatiko ampisoteko jiaby. Za tsy mila place, boko za tsy mila pesosy. Retraite-na ka mampy za. Nde 1 centime mavelogno za. Fa vahoaka pijalonareo tsy mamango amy zoky be. Tandrazagna lafinareo tsy mamango amy zoky be. Fanagna-bahoaka diavinareo tany masigna lafinareo gauche à droite tsy mamango aminaka ampodiana amy vahoaka tamin'olo. Ke zahavanao baka eo miribinaka ao fa aboako koanao sario feny valizinao. Ndraiky entinareo madiniky nandesinao zay ny balancenao teo tamin'ny enregistrement teo. Le reste par derrière. Namony era Madagascar anisany anao Rina Rakotomanga. Fa tsy niany anao andeha tory. Mandeha amy tory. Droanao ne zegny. Fa leran'izay ny tory raha jiaby tsy nanjary nataon'ny président nareo regny. Nandika lalagna. Nijabaka tamy lalagna tsy izy. Resaka 8 cm taia ACC. Azo resina fa tsy mitombona. Basy valiny aminareo koa. Azo resina fa tsy mitombona. Andetsika sava maramparagna izy ndraiky mbaribe podianako hely. Mitaregny ny vahoakany ambaribe amy raha misy zolo. Ararotiny ry sasany volanko tsy filaminagna misy a Madagasikara ny raha misy ambaribe. Ao amy tribunal raha ty. Ary raha ty fa ela nisy amy tribunal nambaribe to ary fagnanaovany alerte rito. Mbola mipodiny alerte. Ialako tsiny, ialako fondro, tsy avozoko manonony zegny. Fa misy olo victime zegny tamy tribunal tao nikaiky za, zay ndraiky zandrilahy koragna teo. O misy olo ka indro hoe maître Sergio. O misy araiky ka indro hoe maître Emeralda. Mitsetry vahoaka. Ary magnano vahoaka mbola le fomban-drazagna andreo tamy rajoely ataondreo amy tribunal nambaribe. Zahava le plus vite possible zay monsieur le président. Fa o raha zegny aminay ao mbaribe ao. Maître Sergio, maître Emeralda. Ny vahoaka managna ny marina tsy managna mary fa mbola mandeha resaka pesosy. Corrompu, mbola manjaka o. Andesambava tsika maragnako izy, abokako aminareo bako vidéo misy. Ty resaka terarara.
nala elo za niza vidéo baka amin'ny namana mpiara-miasa aminay volanko aminareo zay misy dans toutes les Madagascar zay manana paparazi ndraiky mamarazi. Io raha tokony mila bloquenareo malaky. Io terra rara sambavantala voe maro sava io. Za manambaranareo conteneur fangaina amin'ny lagri adoso agnabon'ny remorqueur miditra agnatin'ny sambo. Aboko anareo boko vidéo jusqu'à place anondragna conteneur io mandeha agnaty sambo. Ça va. La même chose que Ambanja. Regny ve olo andeha ho fiditsika vice-président ny assemblée. Déjà le président ny assemblée fa tsy mamango fa tsy teny vahoaka akory atao. Ndre izy président ndre izy vice-président 7e vice-président ny assemblée aboko le hoe le ben opposition aia izy ivelany 24/24 izy ivelany. Intsaka eky niany izy président ny assemblée izy petraka Madagasikara io. Temboy tapako lohako. Ndre toliara fa mikonty izy tsy député ny toliara. Elatsika aminao zany la toenao tsy tiako fa le toetry le fomba fiasa tsy nanjary taloha iala. Zay mila raha vaovao. Amaragnako izy resaka Jirama. Io boka naviany korontana. Za teto fa nagnambaranareo ary nivolaniko taminareo tsy saky ny Rajoelina doso io israélien la io angarana anazy boka tsy haiko fa fahaizako izy anongonako izy Ron Weiss DG Jirama io. Monsieur le président, mon colonel Mangadjano, DG Jirama io doso Madagascar io. Rapatrié. Atova la patrie, rapatrié DG Jirama. Niany ko possible. Fa io naviany korontana teto. Io naviako mivolagna zegny ry vahoaka. Io DG Jirama io fa ela nambarako anareo teto. Ndaiky nabaviny Rajoelina. En plus zegny firy taogno izy navy io. Otriny karaha manany. Ora tsika vahoaka ndre vera rano araiky tsy gatsika tsy amboizatsika tsy setsika. Ino raha misy? Affaire businessman raha naviany io amin'ny Jirama io. Tsisy résoudre nataony amin'ny Jirama. Ty Ron Weiss ty. Ary izy lehibe tête ny électricité à Rwanda. Koa business ataony io ndraiky raha anabaviny Rajoelina ndraiky Rajoelina mianakavy normal Jirama tsy mety miary. Mampalelo anareo koa mizaha mur anakagny fa nipublier koa donc misy drako zay nagnazava izy tsara be amin'ny volagna vazaha. Ty Ron Weiss ty mafia. Za teto fa nagnambaranareo fa ela la olo koa fanavy teo za fa nialerty mafia io e. Matetiky za mivola io DG Jirama io mafia adosoa fa masantoko mahamay. Ke raha jiaby zegny ry vahoaka malagasy matetiky volaniko hoe biby maro tagna azy ty. Atsika fa nandroso aza magnano avion tsisy marche arrière eky. Atsika mandeha fo. Liotsika izy andesitsika, tsy liotsika izy andesitsika. Fa niany nampitokiky za nahita ory avamanana. Zanako ane miasa ty andafy mikarama 3000 euros. Zanako anao miasa andafy mikarama 3000 euros. Anao magnano business tsy manjary namony Air Mady. Anao boko nagnasary niala tamin'ny Madagascar Airlines. Na ino anao tsy mipetraka amin'ny zanako anao mikarama 3000 euros andafy basy.
za zao zanako any karama 3000 euros za tsy nagnano karaha ty boko za tsy nagnano live teto fa noho vahoaka mijaly za zanaka malagasy zafiny malagasy taranaka ny Madagasikara za mitsangana ho azy vahoaka fa tsy ory hava-manana business nataonao tay Charles de Gaulle ndraiky Orly aboaka koa extra hely vidéonao parakory ataonao magnondrana entana tamin'ny andron'ny Armady manana droit amizay no mamaly ory hava-manana aboko boka koa vidéo raha misy voy maro resaka tara fasimenty ataonareo Orange ndraiky rabe reto ahezanareo hoe za tsy mivolagna raha tsisy preuve fa izy igny fa vita igny vita atsika jiaby aza miondrikiky ary aza magneky ataon'olo sosoa sabedy arabika mitrotro na hoe ondry aliny mitraka mifoaza mitsangana izy nambarany Sandrila teo hoe regny akangasisana namborambola an-tananao regny ataova IST monsieur le président interdit sortie des territoires zay boka dikany IST de ampandalova tribunal ro nazovy izy indrindra fa merany ambareo be nandika lalàna ary tegna lalàna mamoafady agnatin'ny constitution sotra atsika jiaby amin'ny magnaraka koa et bon après-midi ciao bye